Bonjour à vous, mes sœurs et frères dans le Seigneur, bien-aimés de Jésus-Christ. Mo pe revinn ver zot avek enn nouvel video ki tien mwa a ker pou ankouraz kelkezin parmi nou se matin. Ena boukou kiksoz dan sa mond la ki pe fatig boukou dimoun e ki zot pa okouran ki nou lor later, dan sa lemond la, ena boukou soufrans. Me sa bann soufrans la, li vinn de lennmi. Nou tou kone ki ena enn lennmi. Nou ena enn lennmi lor later. Me sa lennmi la, li invizib. E li pe fer boukou fraka lor later. E nou, nou kone, nou ena enn lesperans. Nou lesperans, se kwa? Se ki Zezi pe vini biento, pe vinn sers nou. Parski linn dir ki li pou vinn sers nou. Alor, mo pa pou lir boukou verse Labib azordi. Mo pa pou fer tro letid biblik. Me mo pou plis donn plito enn ankourazman ki Lesegner finn met dan mo leker pou vou se matin. Pou koumanse, mo pou sant enn san dan rekey de san pou bann dimoun ki ena li, ki kone. E nou sant enn ti san e apre nou pou demann Bondie intervenir dan seki nou pou dir, seki lankourazman ki Die pou met dan mo leker pou zot se matin. Mo pou sant le chant 90, vedir paz 90, chant 24. Kot mo ti pou ete si Zezi pa ti avek mwa zordi? Kot mo ti pou ete dan sa lemond la? Kot mo ti pou ete dan sa lemond san ou lagras? Abandone, rezete, meprize, ou'nn vinn ver mwa, ou'nn atrap mo lame, ou'nn pardonn mwa, ou'nn fer mwa vinn prop, pirifie. Zezi, ou mem sa semin ki laverite, ou samem ki geri, ou samem ki amenn lape. Zezi, mo pou ador ou, ou'nn tir mwa dan lamor, napa enn lot parey ou, ki mo pou swiv. Zezi, ou parol li pwisan, li ouver mo lizie e sanz mwa zour apre zour. Segner, ou'nn dir mwa li pa pou fasil renons mo lavi pou mo vinn plis an plis parey ou. Zezi, ou mem sa semin ki laverite, ou samem ki geri, ou samem ki amenn lape. Zezi, mo pou ador ou, ou'nn tir mwa dan lamor, napa enn lot parey ou, ki mo pou swiv, napa enn lot parey ou, ki mo pou swiv. Mo pa enn gran santer, enn gran santez, me mo bien kontan sante. Se bann san ki ed mwa pou ki mo glorifie Lesegner. Defwa nou kapav pa konn priye, me bann chan, bann parol ki ena dan bann chan ki nou pe adres a Die, sa kapav ed nou osi pou ranforsi nou lafwa e ed nou dan seki nou lamars sir later. Alor, mo ti anvi se matin dimann noumem, mo le dimann mwa momem, ki valer mo ena? Eski mo ena enn valer ozie dezom, ou mo ena enn valer ozie de Die? Alor, ebien, se matin, mo ti anvi dir zot ki se vre ki nou, vedir sak dimoun lor sa later la, nou valer pou sa lemond la nepa vreman apresie. Nou valer pou sa lemond la, li pena okenn pwa. Nou valer pou sa lemond la, li nanye ditou. Vedir, nou get nou prosin, nou get nou sanblab, koumsi se rien ditou. Me eski nou lor sa later la, nou pe viv pou kelke soz? Wi, mwa mo dir wi, parski kifer? Mwa mo kone, mo ena enn valer, me lavaler ki mo ena, se enn valer ozie de Die. Eski nou ena enn valer opre de Die? Wi. Me sa valer ki nou ena opre de Die la, se enn valer, li vreman inestimab. Vedir, nou presie a so lizie. Vedir, si nou presie a so lizie, vedir so lizie, vedir nou kouma enn, Labib nou dir nou ki nous sommes la prunelle de ses yeux. Vedir la prunelle de ses yeux, se kwa? Se kan enn feyaz ou enn lapousier ki rant dan nou lizie, nou lizie koule. Nou koumsa divan lizie Bondie. Vedir, si enn kikenn tous nou lor sa later la, vedir li pe tous lizie Bondie. Se pou sa ki se matin, mo ti anvi montre zot ki kantite nou presie ozie de Die. Eski nou deza trouv enn diaman brit? Enn diaman, li brit, li pa finn et taye, me bizin ena enn tayer de pier pou ki li tay sa pier la, pou ki li fer li vinn zoli, vinn presie. Me nou osi, nou parey dan lame de Die. Parski kifer, kan nou pa konn Bondie, nou enn pier brit. Me kan Bondie finn vinn dan nou lavi, vedir Bondie finn tay nou kouma enn pier, vedir linn briz nou, linn fasonn nou, vedir linn trouve ki kantite nou lite lor later, parski kifer, kan nou feb e nou fatige, se la ki Bondie li rant an ze. Parski kan nou viv lor sa later la, nou kapav debrouy nou par noumem, nou fer bann zefor par noumem, nou pa bizin Bondie. Me Bondie pa kapav vinn dan nou lavi. Me se la kan nou fatige, nou feb, se la ki Die li rant an ze dan nou lavi, parski kifer, kan li trouve ki nou nepli kapav, e la nou demann li, parski Bondie li, pou ki li ed nou, pou ki li ed nou, li atann ki nou, nou vinn ver li e nou demann li, nou dir li, Bondie, ki nou pa kapav, me twa to kapav. E kan nou pa kone, nou dir li, kot nou pa kone, nou dir li, be, twa to kone, parski kifer, linn kre nou, linn kre tout soz, linn kre tout soz parski linn dir, tout a été créé par sa main. Vedir, kan tout a été créé par sa main, Vedir, nou Bondie, se enn Bondie ki li finn kre tout soz. Vedir, later, lesiel, dimoun, zanimo, lerb, zarb, tou seki ena lor later, li pou Bondie, li pa pou nou. Nou, li met nou lor sa later la, se pa pou ki nou detrir later, se pa pou ki nou viv dan ladebos, vedir nou zis bwar, amize, fer lafet, nou pans zis sa. Non, Bondie met nou lor sa later la, pou ki nou kapav pran swin later, kouma nou trouve dan Zenez, dan Zenez, Die finn kre later, li donn a lom, pou ki lom travay later la, plante e nouri osi, nouri bann zanimo, nouri tou dimoun lor later. Li donn nou later pou sa, li pa donn nou later pou nou detrir, kouma nou trouve, mo pou koz sa apre. Mo lir inpe dan enn liv ki mo fek aste, mo finn trouve ki sa dir, mo montre zot liv la. Mo montre zot liv la, parski si zot pankor aste li, mo konsey zot aste li, parski mo finn aprann boukou kiksoz dan sa liv la, e nou trouve ki kantite lom pe detrir later. E mo pa pou fer enn soz, enn long lalis avek zot. Mo pou zis donn zot kelke ti parol ladan ki pou montre nou ki Bondie li kontan nou e ki biento li pe retourne, hein. E vwala, nou lir enn tigit dan sa liv la, paz 97. E ki li dir, li dir la? Li dir, c'est Dieu qui aura le dernier mot, c'est lui qui fera le dernier mouvement. Les vents de l'esprit souffleront à travers ce monde et la lumière de la vérité céleste sera proclamée à chaque nation, chaque langue, chaque tribu, chaque peuple. Des dizaines de milliers de personnes qui n'ont jamais entendu l'évangile répondront à la parole de Dieu. À la parole de Dieu, le ciel préparera le plus grand réveil spirituel de l'histoire de notre monde. À une époque de crise inhabituelle, Dieu se prépara à faire quelque chose d'étonnant. Vous et moi pouvons y participer. C'est ce que je veux partager avec vous dans ce chapitre. Le Saint-Esprit est sur le point de réaliser quelque chose de remarquable dans notre monde. En ce moment même, il réalise quelque chose de remarquable. Nous ne voulons pas le remarquer. Ofet, linn explik boukou de soz dan sa liv la, ki finn interpel mwa, ki finn ed mwa osi konprann boukou de soz. Nou ena osi laser White ki koz boukou lor lafin de tan, de tou seki pou arive. Me la, mo pa pe vinn lor bann liv, mo pe vinn plis lor lamour Bondie. Lor lamour Bondie, ki valer ki nou ena. E vwala, se pou sa ki mo pou kontigne pou explik zot kelke soz. Se ki kan Bondie li rant an ze dan nou lavi, vedir kan li vini, li pran nou dan so lame, li fasonn nou kouma li fer depi le komansman de Labib, nou trouve ki Bondie se par so lame ki li finn fasonn enn om. Vedir li fasonn nou avek so lame. Me ena kiksoz ki li finn fer zis par laparol. Vedir li dir, que la lumière soit et la lumière fut. E tou seki li finn dir, li finn dir par laparol. Me enn kiksoz ki li finn fer bien, sete lom avek so lame, se enn Die damour ki li finn fasonn nou sa limaz la, li finn donn nou sa zoli limaz ki nou ena azordi sir later. Li dir nou, nou bizin pa detrir li. Li donn nou li, se pa pou ki nou detrir li, se pa pou ki nou met, kouma nou dir sa, kan nou pe fime, nou fime, nou pe met lafime, kouma dir, enn semine lor nou latet ki pe sorti, e parski kifer nou pe detrir, nou pe detrir sa zoli lekor ki Bondie finn donn nou la, ke se swa enn om, ke se swa enn fam, ke se swa enn anfan, me se enn zoli lekor ki Bondie finn donn nou. Me nou bizin pa detrir li, nou bizin konn itiliz li avek laparol Bondie deza. Nou bizin al lir laparol Bondie pou li montre nou, parski kifer laparol de Die, se enn parsemin ki li montre nou kouma nou bizin viv lor sa later la. Si nou pa lir laparol de Die, kouma nou pou kone kouma nou bizin viv lor sa later la? Get, kan nou get nou gouvernman. Si gouvernman inn met enn lalwa lor later, vedir li dir koumsa, bizin pa fer sa, bizin pa fer sa, si to fer sa, to pou al dan prizon. Me nou Bondie, li parey. Gouvernman la, li lao. Nou ena enn gouvernman anba, me nou ena osi enn gouvernman lao ki, kan li dir nou bizin pa fer si, pa fer sa, vedir kan nou get dan Exode 20. Deza, Exode 20, li montre nou ki li donn nou 10 komannman. Sa 10 komannman la, se pou ki li gid nou dan nou lavi sur later, ziska ki nou al dan lesiel. Me si nou pa viv seki ena lor later, kouma nou pou kapav al viv dan lesiel? Se pou sa, me lamour de Die, li rant touzour an ze kan nou demann li, kan vreman nou fatige, nou nepli kapav, Die rant an ze. E la, mo pou osi montre zot kelke soz ki pou ankouraz nou, parski kan noumem nou pa kapav, Bondie li intervenir dan nou lavi, parski li kone nou enn pier brit, ki li bizin briz nou, li fasonn nou. Defwa kan nou pe soufer lor later, ena bann soufrans, me fode nou pas par la, par sa bann soufrans nou pe et brize la, pou ki nou kapav vinn enn pier presiez. Vedir, si nou pena okenn soufrans dan nou lavi, nou tou an roz, tou bo, tou, vedir nou pa pe et brize. Vedir, nou pa pou konn sa, fode nou konn soufrans ki Zezi limem finn pase lor later, parski nou, soufrans ki nou pe pase, se nanye ditou par rapor a Zezi, seki Zezi finn traverse lor later. Me Zezi, linn pran tou, linn met lor so ledo, lor so zepol, linn fer sa sakrifis ki linn fer pou nou la. Nou pa ti merit sa, nou. Par le pese, nou prive de la gloire de Dieu. Die finn tourn so fas. Parski kifer? Parski sa pese la finn elwagn nou de Die. Me Die limem, linn vini par so lamour, linn retourn ver lom. Me atraver ki? Me atraver Zezi Kris. Kifer? Parski li kontan nou. Si li pa ti kontan nou, li pa ti pou avoy Zezi Kris pou venir sur la terre, pou pran le fardeau de nos péchés, e ki al mor lor lakrwa, e ki so disan finn kouver limanite. E linn dir, zot bizin krwar an li, an li. Si nou pa krwar an li, be kouma nou le gagn lavi eternel? Si Zezi limem, linn sorti dan tonbo, lakle lamor dan so lame, li vivan, li dan lesiel, vedir ki nou osi, nou kapav resisite, nou al avek li dan lesiel. Seki ena boukou dimoun ki pa ankor krwar sa, pa ankor aksepte sa. Zezi est ressuscité des morts. Il est à ce moment même, li pe intersed pou nou dan lesiel. Hein? Limem le sakrifikater ki pe marse pou nou, ki pe konbat pou nou dan lesiel. Pena personn ki pou konbat pou nou apar Zezi. Parski kifer? Nou'nn aksepte li dan nou lavi, nou'nn dir li wi, vinn dan nou lavi, e nou'nn donn li nou lavi, e se la ki li pran kontrol dan nou lavi, e nou dir li wi, nou aksepte ki to diriz nou lavi tomem. Nou pa pou diriz nou lavi par nou, parski nou pa pou kapav diriz nou lavi par nou. Me twa, Zezi Kris, to kapav diriz nou lavi, parski kouma to finn fer dan lepase, to kapav fer li ankor mintnan. E vwala. E answit, Kouma mo finn dir zot, Die pa pou fer nanye san ki nou pa demann li. Li dir nou, "Demandez et vous recevrez," seki li finn dir dan so parol. Pou ki Die li ed nou, Die pa pou fer nanye san ki nou, nou pa donn enn akor. Vedir, li parey kouma si Premie Minis li gagn so bann, kouma dir sa, bann depite ki vinn dir li koumsa, bizin fer si, bizin fer sa. Me si Premie Minis pa donn so akor, be nou pa pou kapav, nou pa pou kapav fer nanye. E se la ki Die, kan li rant an ze dan nou lavi, kan nou nepli kapav, nou nepli kapav debrouy nou par noumem, parski odebi nou debrouy nou, nou fer tou par noumem, kan nou pou koz Bondie avek enn kikenn, li dir twa non, li pa bizin Bondie, parski Bondie, li pa pou desann dan lesiel pou donn li manze, pou donn li bwar. Seki zot pa ankor konpran ki Bondie kapav fer li. Me kan nou nepli kapav, nou fatige, kan nou malad, ou ninport kwa, e se la ki Bondie li rant an ze. Li atann ki to dir li, "Bondie, mo nepli kapav, ed mwa." E se la ki Bondie ed nou. Parski kifer nou donn li enn akor, nou dir li, "Wi, vinn pran tou laplas dan nou lavi." E la, li fer nou vinn enn diaman ki presiez. Li fini tay nou, aster li fer nou vinn enn diaman presiez. Apre, ena osi enn transformasion ki nou bizin ena dan nou lavi. Sa transformasion la, se ki kan Bondie limem li transform nou. Nou pa kapav transform nou par noumem, parski kan nou pou transform nou par noumem, nou pa pou kapav. Me Die ki pou transform nou. Alor, nou kapav lor sa later la, dimoun pa pe trouv nou valer, pa pe fer atansion ki nou ete. Me mo rapel mwa, pardon, eskiz mwa. Mo rapel mwa, dan Labib, tou bann listwar ki mo finn lir, mo'nn trouv, pou komanse, premie personn ki mo finn trouve dan Labib, se David. David, vedir, li ti zenn, se enn zenn om ki li pa ti, kouma mo pou dir sa? Anfin, listwar de David, mo krwar zot tou zot kone. Kouma li vinn lerwa. Me pourtan, mo rapel ki dan listwar David, David ete enn zanfan ki li ti et rezete. Rezete e par sa fami. Me pourtan, Bondie inn fer li vinn enn lerwa. Epi nou trouv osi dan listwar de Ester. Ester, li ti enn orfelinn, li pa ti, vedir, li pa ti ena paran. Me li ti ena so tonton, zot tou konn listwar Mardose, Mardose e Ester, ki finn ed li boukou par Bondie, ki finn travay dan so lespri pou ki sa tifi la grandi e li mars avek Bondie. E Bondie ki'nn arive, ki li'nn fer avek Ester, li'nn fer li vinn enn larenn. Vwala. Epi mo rapel mwa de Moiz. Moiz ki pa ti konn koze, li ti pe begeye. E pourtan, li finn tir enn pep. Li tir enn pep dan Lezip. E li'nn kapav koz avek Faraon, e li'nn resi tir so pep, tir lepep de Die. E osi, nou trouv bann mirak ki li finn fer devan Faraon. Tousala, se par lapwisans de Die, se pa par nou prop pwisans, sa. Li'nn resi tir enn tribi. li finn akonpli bann mirak ki Bondie finn dir li fer, Bondie ki finn ordonn li devan Faraon. E mo rapel osi listwar de Noe. Mo krwar zot tou konn listwar de Noe, se enn zistwar ki fane dan lemond antie. Ki Noe, li pa ti ena okenn diplom kapitenn, li pa ti ena okenn diplom ki pou lor navigasion, li dir, "We, mo konn navige, mo konn tyenn bato, tousala, mo konn ranz enn bato." Me non, Bondie inn servi li pou li ranz enn bato, pou li al tir, pou li al sov limanite, pou li sov lepep. Me lepep pa'nn ekout li, zot inn pran li pou enn fou, zot inn pran li pou enn malad, pe dir, "Ki bato to pe ranze, to fou?" Me Bondie finn servi li pou ki li sov bann zanimo e ki li sov so fami osi. Li'nn resi sov so fami par enn bato. E mo trouve ki kantite Bondie finn kontan sa bann personaz la, bann personaz ki dan Labib, kan nou lir. Me kifer Bondie pa pou kontan nou? Tousala, Bondie finn fer par so Lespri, se Lespri Bondie ki finn azir. Ki zot inn kapav, tou sa bann serviter, servant du Seigneur, ki zot inn kapav sov limanite, ki zot inn kapav fer bann kiksoz. E ena enn zafer ki mo ti anvi dir zot, defwa nou enn zero lor later. Nou vreman enn zero, nou pa konn nanye, nou kapav pa'nn al lekol, nou pa konn lir, nou pa konn fer nanye. Se la ki dimoun blam nou. Me dan lame Bondie, nou kapav vinn enn ero. Enn zero, enn zero, kan mo dir enn zero ek enn lake, se enn zero lake. Me Bondie fer nou vinn enn ero dan lavi, kan nou trouv tou sa bann profet ki finn pas par lame Bondie e ki zot finn arive dan zot lavi, parski dan parol Bondie, li dir nou, "Vous serez la tête, mais non la queue." Me nou pa kapav toultan nou pou res lake, kan tandi nou pe mars avek enn Bondie vivan. Nou pou res lake kan nou pe servi lennmi, kan lennmi ki pe itiliz nou, e nou pa konn sa Bondie la. E mo rapel mwa de listwar de Zozef. Zozef osi ti enn zanfan gate, insinifian. Divan tou dimoun, ozie de tou dimoun, li ti insinifian. Me, ozie de Die, Bondie kone ki li pou met kelke soz dan Zozef ki tou dimoun pou etone. Me sa kiksoz ki Bondie met dan Zozef la, ki tou sa bann dimoun ki ti pe kritik li la, ti pe blam li, ti pe fer li ditor, ti pe fer li dimal, Bondie finn itiliz Zozef pou ki sa bann dimoun la, ler finn gagn lafaminn, zot bizin revinn divan lipie Zozef, pou ki zot vinn aste manze dan sa landrwa la, parski Zozef ki pe diriz sa pei la. Me biento kan nou isi, nou pou ena lafaminn lor later. Nou pa kone kot sa nou pou ale. Eski Bondie inn prepar enn dimoun pou nou? Kapav enn dimoun ki pa konn lir, ki zordi li finn plant legim e li finn telman ena legim kot li ki nou pou bizin al kot li pou al rod manze. E kapav Bondie finn servi enn dimoun ki finn fer enn lelvaz ekonomik, inn fer enn lelvaz ekonomik, kot li pou ena dezanimo ki pou kapav manze. Hein? Sa osi, nou bizin panse. Vwala. Ofet, kan nou get bien tou sa bann listwar la, nou trouve, si Zozef inn kapav vinn gouverner Dezip, e fer ki tou seki finn blam li vinn resers lanouritir avek li dan lepale dirwa. Die, li kapav osi donn lepouvwar a nou. Li kapav donn nou bann pouvwar ki nou pa ti atann. Pourtan, nou enn nanye ditou. Bann dimoun pe blam nou, nou enn nanye ditou, nou pa konn nanye, nou pa konn fer nanye. Me, ki arive kan nou pe mars ar Bondie, nou pou diferan. Parski kifer? Bondie, li defie lom lor later. Les hommes insensés, e li le montre bann dimoun insanse, bann dimoun ki pe blam nou, pou so laglwar, hein, se pa pou nou laglwar, ki pe blam nou, li montre zot ki linn fer bann dimoun ordiner vinn bann dimoun extra, extraordiner, pou montre sa bann dimoun insanse ki'nn blam nou, ki toultan finn akiz nou la, li le montre sa bann dimoun la ki se Die ki o kontrol, ki se Die ki dan so tronn, lor so tronn, se li ki pe kontrol limanite, se pa nou. E la, enn kiksoz ki nou bizin fer, nou bizin fer li konfians. Nou, antan ki imin, si vremem nou anvi marse lor sa later la, nou anvi viv lor sa later la, nou bizin fer li konfians. Die pa pou swazir bann dimoun kapav. Die swazir bann inkapab, hein, pou ki li fer zot kapav. E vwala. Ladiferans ant Bondie e nou, li dir, mo panse, se pa zot panse. Sa seki linn ekrir dan so parol, mo pa pou al dir zot bann verse, mo ti a kontan, kouma dir, zot al rode, zot al lir, zot konn Labib, zot aprann Labib par zot mem. Li dir, vos pensées sont pas mes pensées. E osi, si Bondie li dir so panse pa nou panse, vedir li kapav, li, elev bann indilzan, vedir bann seki pa konn nanye, ki pena lafors, pa konn fer nanye dan zot lavi, pou ki li fer zot asiz avek bann gran. Sa osi se enn verse ki dan Labib, ki Bondie dir, mo pou tir bann pa konn nanye, mo pou fer zot al asiz avek bann gran. E li dir ankor, mo pou fer bann fol de se mond pou konfonn bann saz de se mond. Vedir, Bondie pou, sa osi dan parol de Die, li dir, li pou servi bann dimoun pa konn nanye, pou fer bann dimoun ki saz, ki kone, montre zot ki li kapav servi bann dimoun ki pa konn nanye e ki zot kapav fer bann kiksoz extra, extraordiner. Vwala. Alor, nou bizin pa kilpabiliz nou, pa krwar ki selman Bondie finn abandonn nou. Nou bizin krwar ki Bondie existe e ki li pou vinn sers nou. Kan nou abandonn nou dan lame Bondie, nou bizin panse ki li Bondie e ki nou, nou imin e nou, nou feb. Si nou pans sa, nou kone nou pe met nou lavi dan lame Bondie, nou pe dir Bondie pran tou kontrol parski nou pa kapav fer nanye. E la, Bondie limem pou vinn pran tou kontrol dan nou lavi. Ok? E limem ki diriz nou lavi. E osi, nou bizin konfes nou pese, parski defwa nou pa konfes nou pese. Kouma Bondie pou kapav vinn viv dan nou lavi si nou pa konfes nou pese, si nou pa dir bann pese ki nou finn fer? Vwala, Segner, mo demann twa pardon parski mo kone mo finn fer si. Pardon, Segner, mo finn fer sa. Nou konfes bann pese la. Nou dir, Segner, tou sa bann pese ki mo finn fer devan twa, mo demann twa pardon. E Segner, ed mwa pou ki mo pa refer li. Parey kouma li finn dir avek lafam, "Va et ne pèche plus." Sa, si se dan Labib, zot kone listwar. E kan nou finn dir Bondie tou sa bann pese ki nou finn fer, nou dir li pran tou kontrol dan nou lavi, Bondie li pou pran tou kontrol dan nou lavi. Se pa nou ki pou kontrol nou lavi. Parski kifer? Parski lontan nou ti, mwa mo kapav, mwa mo pou fer, mwa ki finn fer, mwa ki sesi, mwa ki sela, nou met mwa, mwa, mwa. Me nou bizin aret met mwa, met twa. Nou bizin aret dir mwa. Mem kan nou rankont enn ser, enn frer, nou bizin dir li, "Ki mo kapav fer pou twa?" Aret dimann li, "Ki to kapav fer pou mwa? Ki to pou fer pou mwa?" Me ki mwa mo kapav fer pou twa? Parey kouma nou dir Bondie, servi mwa e dir mwa ki mo kapav fer pou twa. Se matin, mo priye lor la, mo dir, "Segner, ki mo kapav fer pou twa?" E se la ki mo gagn sa panse vinn fer enn video e donn zot enn tipe ankourazman, parski ena boukou dimoun pe travers dan bann sitiasion. Ena petet bann personn an se moman mem ki pou ekout sa video la, ki pou dir, "E, vremem, mo pe travers enn move sitiasion, me les mo met mwa dan lame Bondie. Les ki mo les Bondie diriz mwa." Ena dimoun ki dan bann sitiasion ki zot mem, zot pa kone ki pou fer. Sirtou bann zenn. Mo ti anvi dir enn ti parol avek bann zenn. Zot kapav finn et delese par zot paran, par zot fami, par lasosiete. Kapav finn deles zot. Me pans enn kiksoz.